Handani, nomo yo hindri. Ndo uwade unu wa Covid-19. Uwade wa Covid-19 unu ngaridjuwa sontsi pia uka usababisha ntsi muhimu harumwa biashara ya kiulimengu. Wabaya, wabaya, tsi bahi uka wabaya, sha warantsi hata hazi kwadjaka ufanya. Wandru wendji kwadjaka ufanya hazi. Ngamtsodjo wamba ntsi mbili ikao, wao ndo wadomine biashara harumwa ulimengu kamili. Ngamdjo wamba Chine, na les États-Unis d'Amérique. Tsinamba Amérique, ba sha ngamdjo wamba les États-Unis d'Amérique. Izo ntsi ikao, ho uwade heli wakaya, wabaya. Na ho baya hawo iyo, yo kwadja baya ukaya, ndo wabaya ukaya ze avion bahi sha hata ze meli. Zadjaka henda harumwa ze ntsi izo, harumwa muda mwindji. Uliho pvwaparihaniha malalao yashashizao uwade. Wandru waona uka uwade ushashiziha na Chine, ushashiziha na Marekani, ne ze ntsi ikao zo urumia hakuu, zo ubadiliana bidhwaa, zo ubadiliana maduhuli, ha ndzia za bahari, yapvo wabuwa, wadja wabuwa ye mipaka yahawo ya baharini, wabuwa. Ehe, pvo wabuwa mipaka yawo ya baharini, wo wenyi ze meli. Na pvo tsena nukwe kawo, lazima ureshelezane ndrongoo, wo wenyi ze meli. Ze meli zinu zintsi za daula yeshele. Labda idjo mkinisha uka ntsi mbili, hunu ulimenguni ndo walo na meli za daula, labda za biashara. Sha, yapvo bese idjo mkinisha uka ni ho Chine, idjo mkinisha uka ngapvo shirika la daula la meli, labda na Corée du Nord. Zo labda nde ze ntsi mbili yadjo kaomba ya uka ngono. Sha, wandru wamilikio ze meli, kaonga zibado ze conteneurs, ze tembea harumwa ulimengu kamili, wandru wazimilikio, wao wandru ma privé. Donc, wadja waono uka pvaha, mipaka ila ibulwa. Wabulwa, yapvo wapveha ze meli zahawo, iwe marché ilo nkuu. Iwe marché idjo wasababisha wahundre mapesa mendji. Etsi nde hulo wandru wendji. Hauka pvanu, eka rivumbuwa Chine, eka rivumbuwa Inde, harumwa ze, pratiquement ze 7 milliards za wanadamu walo harumwa ulimengu. Wao, waona takriban miliari 3. Ha? Yapvo, iho na iho pia iho kaubalwa na mndru wawe bahari kaibalwa, wandru kwadjaka undjia, ukapvo, ze meli, zibaliao ze conteneurs, ziteshelea iho. Iho hulo wandru wendji. Hulo wandru wendji, tsi bahi ngo, wadjoka ngwabuwa. Ukana ba ukaya wanu wenyi ze meli zinu, wanu wandru wa biashara wa, wafanyao biashara ubaharini, wafanyao biashara heze meli zahawo zinu. Waka wabadiliwa emilango, yapvo ngapvo hasara wazihundra. Harumwa muda ikao wabadiliwa, wahundru hasara zitso ntsashi. Donc, holiho wahundru ze hasara izo, yapvo wakati wakaubuwa tsena, waheza. Izo ngamzidjuwao, waheza ze bei zaheze fret. Izo ngamzidjuwao nyontsi pia, zandzihwa harumwa magazeti mendji, ngapvo baadhwi ya hanyu waziparisa pvanu, mwa ushilo marahaba, wanereazo, ha, baisho kawe mi tsiziparisa mbapvi kabla, sha ngamdjuwao ka tsena, holiho nde zadjiri, ye fret iheya. Ze meli izo waheza ze fret. Na apvo eka wandru waheza ze fret sha izo ngaridjo dja husoni ho, apvo ngapvo na conséquences zasaya, ziparihanihao, harumwa suala, hama nda iyo. Donc yo, doni ya handani. Doni mbili rambao pvanu, ze ntsi nkuu zaka zabaya zibuwa, nge lazimu e biashara ngefanyishihao, yaani, ze conteneurs ngazilawao, ngazendao ha windji Chine, ngazendao ha windji Inde, ngazendao ha windji Marekani, mana iho ndo hulo na population nyindji, namna ikao, uwade, baada uwade wandjia harumwa eziungo, sha wadja undjia harumwa letumo laho ulimengu kamili. Letumo laho ulimengu kamili. Mana hata wenyi ze meli pvao, ngamdjuwao, eka wandru waka wabaya, ye biashara kaidjaka fanyishiha namna ya kawaida, yapvo pvao wahundru hasara, yo nde mana ikao, wende iho wadjoshinda wahundru mapesa ha haraka, irudi waheza ne fret. Ze ndrongoo zinu, nge lazimu rizelewe ndrongoo, mana nizambao pvanu, ili relewane ukaya pvanu inu, tsi ndrongoo ya hundra Komori ba. Yo handani. Ya pvili, lazima ridjuwe ukaya pvanu, hunu, zinu zalipuziza harumwa entsi yahatru. Zinu ngizo Ndzuwani, ngizo Maore, labda djumkinisha ka baadhwi, zinu zalipuziza hususwan harumwa she isiwa sha Ngazidja. Narambize ndrongoo ndrongoo. Hauka ze tabu zilio harumwa she isiwa sha Ngazidja, harumwa baadhwi za bidhwaa, harumwa baadhwi za maduhuli mshindzi ikao si handza urumia, za urekebesha, au za unafasisha e maesha yahatru, iyo tsi ndeze taabu ikao ngizo Ndzuwani wala Mwali, iho ngizo. Pvatsina hata tabu, hata ngamdjuwao uka ngapvo baadhwi yahazo zibalwao Mwali, hudja hunu Ngazidja. Donc, harumwa le suala linu, ze komandi zifanyishiha. Ze komandi zifanyishiha. No wandru wadingo huza ze bidhwaa zi, mbali na mbali. Wafanya ze komandi. Sha, ze conteneur zahao, ngizo Ndzuwani, ngizo Mwali, ngizo Maore, labda ngizo Mambasa na kala, ngazidjao. Zo ngamdjuwao ndo ndo ka pvanu, na Ntsubini, na Rudjao, ze conteneur izo ngazidjo hudja. Sha sisi, wo wa komande, zidja ngizo yapvo, ngazidjo hudja, ngazidjo hudja, ngazidjo hudja. Sha, lazima tsena reshelezane uka apvo. Raha karidja pvona. Hauka nde heli namwambiani uka ze porte-conteneur, ze meli, porte-conteneur. Ngazendao, mahala ikao ngwahundrao haraka mapesa mendji. Donc yapvo, ngadjuwa uka ramba uka zinu nde za komandewa. Ale. Yapvo ngapvo komandi ikao ngazidjo zidje zifanyishihe. Isodjo waswili, harumwa e mezi idjao inu, usodjo waswili wakati ikao sontsi pia, ngarizilindao, hususwani, e mabahazazi. Iyo lazima tsena rielewe. Uka ngapvo mna taabu tsena udjo djiri, na apvo iyo katsudjiri ya Komori ba esheleo. Iyo ndo ulimengu pia kapvatsi ntsi ilo épargnée, kapvatsi ntsi idjo hamba ka ketsu subir ze effets, yahe uka wandru wabaya, wandru wadja wabuwa. Ya ukaya, kapvadjaka ufanyishiha activité commerciale au niveau mondial, apvaha ngazifanyishihao. Donc, wandru wenda harumwa ze marché, wandru wenda mapesa mendji. Donc, yapvo, uhosoni ipvo, yadjo henda jusqu'à septembre, labda octobre, ndapvo labda ze ndrongoo zidjo handisa ubadiliha, harumwa hukaya wanu wadingo urereya ze shahula mbali na mbali, ne ze bidhwaa mbali na mbali, bese, ngapvadjo ka retard, sha wakati ndapvo udjo handisa urekebesha. Sha ngapvo ndrongoo zadjiri, ikao tsi zama mbali mbali, amrudi ndedjeni. Esheleo. Sha ni sisi ndiye nono. Ukaya daula ya Komori, ngwaona bidhwaa mbili ndizo wazihulao bahi. Wo uhula ino rambao riz populaire ne tsohole ya Onicor. Wo uhula ili wadje wa garanti e bei ufungwe maraiya. Haina raiya djo yashinde yakene nafasi yashinda yale tsohole. Yo ambao nde riz populaire. Yo nde ndrongoo ikao e daula ya Komori, wo ukomande. Ya pvili wakomandeo, nde le gashi. Wa mmono. Ngizo ngamzidjuwao ndo ndo nyinyi watrangazadji ukaya, e daula, idja wakati ipvuwe bei yahe tsohole. Kwe bidhwaa yende wi contrôle, yende wi bali udja hunu. Wayende wakati wapvuwa e bei yahe le gashi. Ngizo ngamdjuwao. Sheza dunga apvo pia e daula yo kwa komande shele. E daula yo kwa komande. Izo bidhwaa, yapvo maduhuli, ya komandewao ni wandru mafanya biashara, riwadjuwao sontsi pia. Walio hunu, walio Mwali, walio Ndzuwani, na hata labda watso hunu, wao ndo wakomandeo sima, wao ndo wakomandeo dziwa, wao ndo wakomandeo la farine, na kadha, zuma. Izo pia wao ndo wakomandeo, wao ndo wafanya biashara, sha tsi sirikali. Niendjeze tsena uka sirikali, yo tsi mengoni mwa ze ntsi ikao ngwaona shirika la meli, lidjuwao lende lirenge hula rihulao, mfano Guangzhou Chine, hau Dubai, aux Émirats Arabes Unis, lidja, halafu rudi roha, parce que iyo tsena yo muhimu, tsi kartsina. Natsimwambiani pvanu kaya, ize kompanyi izo, za meli izo, izo zihana wenyi izo. Ikao wao mabahazazi. Sha wao tsi zo tsi daula. Tsamba labda daula mbili bahi wadjo mkinisho ka ngwana kompanyi ze namna iyo. Wao mabahazazi. Donc, baishweka ngasina meli. Mfano, ngasina meli leo, radjo handza nde arenge zindru zilo Longoni, Maore. Au zende zarenge zindru zilio Mtsamudu. Sha pvo nge lazimu rishiliane ne mndru yazirenga, rangu mahala zahulwa. Oka pvo tsena, yapvo haisa lipvwa. Yapvo haisa lipvwa. Yapvo kena tsokiri, nipveza na mioka, sha pvo ngandzo, e sirikali mkena mila. Pvanu djo keni. Sha pvo leka mndru haulu bidha, mndru haulu hindru ha malisho, yapvo lazima unde e faida. Sha ho kaniyo, lazima wadjau, ridjuwe, rirumie. Ehe, yewona isa yalipvwa, kwe mndru hesa halipvwa. Ukao ibaliye rangu Dubai hata iwaswilishe oporo ya Mtsamdu au iwaswilishe oporo ya Moroni. Yapvo, tsina udjuwa mfano, kaza ndezi kantsi Mtsamdu, mtsu amanga mi na meli, mi ni sirikali, ni ibe hende yarenge. Ukapvo, ngedjo lazimu nishiliane ndo na ibane udjao, na ola hali we mapesa pia. Hata iwaswilia. Siniyo kedjo kiri. Donc, iyo, ilazimu riendelee. Haya, ibiashara rifanyao, ngaridjuwao sontsi pia. Sontsi pia ngaridjuwao ka ibiashara rifanyao, harumwa bidhwaa djana, 90 ngarirengao pvondze udjao. Takriban, 90, au 85, au 90. Ngarirengao udja hunu hamwe ntsi hatru. Ehe. Yo la douane ulipvisadje? Bado suala lilo mindoro. Bo bauni ndro. Yo la douane ulipvisadje? Ola douane. Ika hwendo hulwe kofia na kazayi. Aba hati mbira haka katsu huzwayi. Ha? Sha eka hwendo hulwe kofia na kazayi. Dubai. Na twa baba ha, ya mwananyasi mdzima nda zihuzao yi. Azihulu yi. Ya ngiyo na bei ya Dubai. Ye facture ngedjao he bei yafanyiwa Dubai. Iyo nde namna pvao la douane ngwangaliyao ye bei ya Dubai, wahulipvisa ye taxe ya lazimu uyilipve. Ha? Mwana douane. Eti nde namna iyo? Nde namna iyo. Ye facture. Ad valorem. Ehe. Nde valeur. Ye facture ndiyo. Nde namna wahula, idja pvanu, ngwangaliyao, wahulipvisa sho lazimu wahulipvisa. Ehe. Yekaya, apvaha fret yaheya. Ezindru ziheya iho. Yapvo yaheze la douane, yaheze taxe ya la douane. Nde douanier, ulo Moroni hau Mtsamdu. Hau nde yaheza iho. Nde yaheza iho. Eka shiheya iho, yapvo facture ngedjo heya. Iyo hata ketsutsaha ustaarabu tsidjihilili. Eka iheya, ushiheya she. Ebidhwaa witsahao iho iheya, uyo ngedjo heya mwe facture. Udjo udja niyo hunu. Donc yapvo, kapvatsi unala iho, awe la douane iheya sha, iheziwa ne sirikali. Au iheziwa he bei iliyo pvondze. Ngadjo ndo kaya pvo, iheya he bei iliyo pvondze. Haukaya, hoheza he sirikali, yoyo uheya hainu ramba loi de finances. Ivotiwa hena mwaha. Yaho ndo pvahanu kawe sirikali uheza uwasisi, ha? Ze taxe za la douane. Sha sisi karitsina amri hata harumwa ze bei zaheze kofia za Komori kanga ziuzwa Dubai. Harumwa ze nkandu za shikomori kanga ziuzwa Dubai. Harumwa hena inu shiuzwa pvondze karitsina amri. Yolo na amri, ndawo wazihuzao. Halafu, hunu wanu ngwangaliao ye facture. Bila shaka, yo tsi ino ngwa ukaya wanu wambe kaya, bahari iheya yapvo wanu watsufanya hama, yapvo ngetsuko lazima wanu wakedja. Bila shaka, sirikali lazima wangalie masuala hama nda yayo, waone ukaya kweli ngapvo inflation, ani ze bei zipanda, harumwa ulimengu kamili, wandru waone namna ya ufanya. Sha lawama ya haraka, yo ndoko, ketsu lazimu rikubaliane ukaya wake lawama haraka wakati sontsi pia. Ngaridjuwao sontsi pia redjuha, hena mndru kutsorenga. Hata ola kutsudjo some shizungu sha ngudjo hundra, hena mndru kutsorenga portable hahe, hangalia, haono, ukaya, ngawa, ngiyo isa ngiyo ikantsi, ukaya upande wa kiulimengu. Ngapvo ze bei ziheya. Ngapvo zeheya, facture idja hunu, wahiheya. Sha, yapvo izo nde zidjao, eshe nde, tsi nde zinu za komandewa, zesa zaka, dahubini, zakaya hunu Longoni, na Mtsamdu, au Nakala, hunu Mozambiki, zidjao. Sha, izo nde ze komandi za sala, mdja udja, uka ngaridjuwa uka inamna, ye conteneur iliyo, na tsuha baba, ngwandzo, tsudja bale ndo karali ngapi. Sha pvaha conteneur ya ulo ngwandzo udja hunu ngiyo 6000 dollars. Na iyo ya 20 pieds, iyo ikana à peu près, bese pvale ika harumwa 3000 dollars à peu près. Ya 40 pieds, ngiyo harumwa 10 000 dollars. Yo lazima pvahe ya hule zindru iho, ha? Yatiye ye fret pvo yahe, yatiye, yatsahe bénéfice pvahe. Yapvo nge, ndrongoo zinu watukufu, kandza ridjeleshelezane izo, ba ngarambao zindji, mwambioni ndo ndrongoo ka, le suala linu, la uka ze bei zipanda harumwa ulimengu kamili. Haye sababu rizidjuwao, zahusu ze porte-conteneurs. Ikao ngazendo mahala, hwabulwa, wado pveha ze conteneurs zindji iho. Ngono. Zifanyisa ukaya, ngapvo inflation harumwa upande wa ulimengu, lo suala ikao ngalishuhulisao kabisa kabisa. Ye raisi wahe daula ne sirikali yahahe. Watwaliyao, wadjuwao. Sha, lazima rielewane no ndrongoo, ukaya uwade wa Covid-19 unu. Yao madhwara harumwa ezi ungo zahatru, sha yayo wadjao madhwara mendji zaidi, harumwa le tumo, harumwa namna ya uenshi. Hauka sontsi pia ibadili wo mwenshi wahatru. Watsungo, raudjuwa ha respirer ndo, raudjuwa respirer ndo, yontsi pia mbana ze masque. Mzikaza, alhamdulillah. Ha? Yo mengo nyuma, yo nomo mdzima. Ha? Ubadili no mwenshi. Ubadili na zila nafasi ikao, rikana izo sontsi pia, apvaha kazitsi. Donc, kadjadjo djuweke harumwa upande wa kibiashara, harumwa commerce international, ke kazitiya madhwara, zitiya madhwara, yatso mashashi, edjo lazimu wandru wayajere. Bon, wala tsono mrandzi hauka mi incompétent harumwa le suala linu la économie linu. Bon, ndje haraya. She ulo compétent. Ye ulo compétent, nadjambe ka izo nahamba pvanu, zo ndrabo izo tsi nde zidjiriyo, harumwa wo ulimengu kamili, eka ngwandzo ye place, nadjarenge, kapvatsi tabu. Ono, mimi ntsina hata harara upande uwo, sha ngamdjuo ukaya, zinu zadjiri, zinu zidjiri harumwa ulimengu kamili. Izo ndo udjuwa. Ridjifurahiye, mbapvi hunu hamwe ntsi hatru. Alhamdulillah, wendji harumwasi, rirenge mipvaya, ne ma pièces, hata tsiono hata ngapvo, walona wana tracteur motorisé, riredjeyo mazambani. Esha hulesha hatru sha ki ntsi ngisho, harumwa ye masiwa yontsi pia. Ngisho. Iyo ndjo ripvuziza ni soto faye. Bien sûr, wandru koza, wahundra wakati wa mada unu lazima wadjuse masuala. Aha. Watoto kwatsunga dziwa, na zinga doka dziwa, ilo ndo dja hambe. Yapvo ika lazimu ike, na izo zidoka hunu. Ne dziwa ilo ndo lihundra hunu. Ha, zo dja hambe. Ika lazimu ike kweli, rilawe harumwa ze projet zindji zindji rinikiwao, no wandru kao ngwarisaidiyao, rindjiye haulela ze mbe lihundre le dziwa. Aha. Kapvatsi la farini. La farini yo hudja uka wandru wa transformer. Beshwa tsamu yoka hari Mwali. Hakika, ngapvafanyishihao mkate, marudufu na ha la farini ya mhogo. Ha, izo tsena ndo djuwa rifanye hunu. Ngapvo zindji kao ndo djuwa rizi transformer kenizo hunu, tsodo linda emeno siku idjo ndjia. Oh, ha, hayi, kuba. Hayi, mabawa. Bon, si uyanza sontsi. Si uyanze mabawa. Sha, idjo mkinishiha. Ya uka sisi tsena, rihundre namna ya ufanya uka tsi nde kuhubahi. Ngono. Tsi nde kuhubahi, sha, ngarifanyao ne mabawa pvanu. Walele tsuhe yantsi ambao, mafikiri bese pvala Brésil. Watsi ngolela, kuhuzi ndjiwe huza e mabawa. Ha? Pvanu, ngo, e mabawa yo henzi wata, ato mahala walona ze kuhuzi ndji hama Tanzania mipango yo ngiyo. Sha wedja pvanu uluma na wedja pvanu wedja wehula nasi pvanu e mabawa, weyandziwao. Apvo nge, izo ndrongoo kao, ridjo djuwa rifanye harumwa entsi yahatru. Yapvo, ngaridjuwao ukaya, juzi, ora hamba ukaya ze meli ngazidjao. Mabawa yanu yaka, waka mfumo mkataka uyaona pvahanu. Sha pvo ramba meli ngazidjao. Sho na roha ni so yeuha. Ni so yeuha. Katsudjuwa ze nkuhu zizalwa ndini, zihuwa ndini, hata zilitolea e mabawa yala, ha, harumwa muda wa tsutsa anu djao. Sha bon, izo tsena ngadjo ka, izo zitrendwa za kibiashara, ika wandru waono ka ishindru ngendo shapuze, wandru vuramba pvo mndru, ha, wadja waprofite wa, ha, waheza mbali. Zo nde zadjiri, zo nde zidjiriyo, sha ngarizitwaliyao ze ndrongoo zinu, na mimi za uni sisinge ya ukaya. Emitwalaa riyafanyao, ngarifanyao pvadzima, basi ne Union des Chambres de Commerce. Na ne ze chambres insulaires pia ngizo mobilisées, ngarifanyao hazi pvadzima, retunda ridjuwe heli ze ndrongoo ziliyo, na utsaha emashawiri pvadzima, yadjo urishashiza, hama bondondondo, yadjo urishashiza, harumwa ze taabu ikao zizalihaniha no uwade unu rambao Covid-19. Apvo nge ngarimwesheleao mndrondrondo, hakika, marahaba mendji, ye hazi ifanyishihao ne Union des Chambres de Commerce na ne ze chambres insulaires. Wadjau ngarimwesheleao marahaba, nyi watrangazadji, lazima mwishiye izo za mwao ne namna zitekeleziwao, sha ngaronao kaya baadhwi ya hanyu ngwafanyao djitihadi, watsahe wadjuwe ze ndrongoo, wazeleze he namna hazo. Bon, ngaridjuwao. Wakati shamana maru fanyao siasa pvadzima, haka urongowa hamba ka Tunisie, heze taabu zaka iho, ngapvo motro yadjitra mndro, donc isababisha yezi usiwa. Bon, hadjo halisa djitre mndro ye rione, eka iyo ngedjo sababisha yezi usiwa. Sha zinu taabu ikao ngazirema sontsi pia, ni za harumwa ulimengu, ulimengu pia, ini hali wa Komori, mndru atso warende ukaya kwatsu elewa, au kwatsu djuwa, kwatsu dunga ezidjiriyo harumwa ulimengu kamili, wazidungao, ngwazidjuwao, iho ke izo hata walo Farantsa ngwadjo, sha pvala tsena taabu ndizo, ndo kaya si uhandzo wananyasi ndo, ndo, ndo. Bon, mi tsika iyo. Pvala wana ningorongowa eze ndrongoo za diaspora ku, pvala mi tsika pvapvili. Ngono, si udjibi wana wako aku, hauka, wo handza zila taabu ikao ngwazonao Farantsa, wadje hunu ndo mbehoni, watsizone hunu. Watsizone hunu. Na pvo ngizo Farantsa, ngizo Marekani, ngizo Angleterre, ngizo Inde, ngizo, sha utsanza watsizone hunu. Ana pvaha ulimengu utsanganyiha nguo indru idzima. Ika huremwa ni nyoshi. Paris, sontsi pia ngatsuwo ishe mavuna. Tsikaza, marahaba. Said El Wazir, Stéphanie Madji, journaliste wa Dunia Web na Mlenje FM. Esuala langu ikantsi ya ukaya wa Komori wesa wanisokoza, hasibabu ndeze bei zatsoheya harumwa ntsihu mbili rambilwa uka ngapvo taabu ne zinu zika hunu masiwani, hama ndo mkate haka 15 apvangela 20, na ndrongoo zindji karina uvumbwa zindji. Wa Komori wadjotsaha pvahantsi wa service de prix. Hauka kaitsi, wanu kwaramba uka kaitsi, shinde ido tunda, ndrongoo hama ndezi mana ngazi ya wakuu, bwana waziri, kapvatsi suala. Wadjoshinda usaidia, pvanu mkate sa upanda, wo duha 32. Mbia ndrongoo, awo, pvanu ngasi harumwa masuala ya biashara. Ni biashara. Wakati ela farini yakaya ha upvenufu, yatsambaliya harumwa ye maduka yontsi pia. Omkate kodjaka riali 20, uka riali 15, hade yoka. Sho wakati ikao hata harumwa ye maduka, watsuka yela farini, be yo, bien sûr, yo kiri. Uka wandru wako hiko manda ngapvo yakana mna stock, sha hapvo rumba pvo mndru. Sha maudu, sha uheya, sha uheya, harumwa muda. Sha maudu, eka emeli sa indji ye ipvahuwa. Ha? Ipvahuwa la farini. Ya uketo ridja maza beza. Zinu inu tsi ndrongoo ya hatru asije. Haina wakati walo, wandru wahisiwa ma wandru ka pénurie, she ndo shinu nga kosa. Abo wandru kawo profiter. Ha? Yo ketsuze uka katsina service de prix, izo, ngadjuwa automate, ngiyo. Ngono hao, sha, kana udja e service de prix yo hunu, kaina hudja, yo ngedjo undjia wandru zibani, eka udja hutrishi haku. Yafanya uka, aba hamura lawa, la farine idjo dja mavu, mfano. Udja ngo continuer ngo huzo 100, abo 100 francs, abo ngudjo mwana mana za, na ndrongoo za sa zadunga abo. Sha izo wandru tunda. Ezinu zidjiri wakati ni, emana zadjira ba ende. Yo wandru tunda. Wandru tunda. Eka, Ha muda mshashi, bon. Yo nde liberté ya commerce. Ono, be sha mndru, nge lazimu ridjuwe, sontsi pia ridjuwe ukaya, mndru katsina haki. Sha wo muda mshashi, ikao ngodjo corrigewa, eka ila produit sa iredjee. Na waziri, na waziri, mkadima wafanya pvanu pia, shika vungu wa ze taxes très élevées, za hemu ili djinga wa heze produits. Zo za kwema kwema sa pvanu, wale wahara, ana katira nisisi na, warambiao. Tsike, pvanu, ema commerçant wao wadja pvanu, tsi zamba ndo, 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 kafanya hazi ndo, ndo, ndo. Basi na wananyasi, na bahazazi, hususwan, ha upvira ye ndzia ya Union des Chambres de Commerce, hunu rahezisiwa. Izo ngazidjawe namna inu kaya, e mudiri wahe le shirika la, ha? APC. La heze port, e Société Comorienne des Ports, haheza. Rabana ribeliliwa zenyi shahidi, parce que wale uko uheza, taxe hula, ntsudjuwe kama nda haheza, sha uko uheza taxe hula, yo arrêté ya lazimu isinyewa ne waziri wa iho, ne waziri wahe mali, icho mkinisho kata ne wizara yo. Kata sinya arrêté pvanu, ika mfano wa ulipvisa taxe itsolo hama arrêté iyo, ina mwanga mredeze mapesa. Sha utsidje djo ndo mshitaki pvanu. Mana tsi kadja sinya arrêté. Kadja sinya arrêté yaheza hindru iyo. Hena yalipviswa hindru ikao kaidjalawa. Harumwa arrêté ikao e ministre des Finances nge hama isi. Ha? Na redjeye ye mndru yamlipvisa, yadja yamwambia mredjeze. Basi tsi kadja sinya arrêté. Na mtukufu waziri Abderemane Ahmed, RCM13, ngamina masuala mayili. Ele dzima, juzi ho assemblée, ukao uonesa ukaya wanu hundra le 5, kawana katabu ya mbahi. Kandza djwe ngu, ndinu duiti ya ukanizo ele 5 kawana katabu, Aba ize nunga zidjo hudja. Zidjo hudja, wanda le 5. Zidjo hudja, zidjo hudja. Zidjo hudja, harumwa ze port ya Moroni hunu, ngazidje kawe zindru izo zidji ngazi. Heze komandi zeze zafanyiwa, zaka Ndzuwani, zakana, ngazidjo hudja. Wamba kaka pvanu katabu, haiya, wo. Pvamwe bona bomba, parce que yapvo, eka zidja nge ndo lazimu zipvahulwa, eka zipvahulwa, zende harumwa ze magasin zaho wanyi, ngesa yo watiye, yapvo donc, be sha eka zidja le 5, yapvo ketsi nafasi ruka le 5 iyo, mndru djo shinda. Baishwa, baishwa, mzabo pvanu. Ola duwani wesa wadjipanga, ha namna ya usahilisha, eka zidja, zende ha haraka harumwa wenyi. Suala la pvili, wanu ngwalilao haku, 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 kaya, mana zindru zinu zaheya, ela duwani ngiyo ha udziro haku, haku. Eba yanyi sirikali, kamsina namna kaya, kaire sirikali li hasara ni mwanantsi ya sirikali. Kamsina namna ukaya mdimini haku, haku, ela duwani. Iyo, operation ya hubi iyo, kaya hari, i sirikali na mwanantsi nge lazimu wawane kode harumwa ze nyushuru. Iyo operation ya, iyo dahu, dahu. Eka ze nyushuru ziheya, yapvo ziheya. Lazima ritsahe shawiri, ho ushindzi wahe mwanantsi. Sha pvanu, e sirikali yo wambao kaya ketsu lazimu, e lazimu itsike na nyushuru, ene ilo wambao. Ha? Uzi haku swafi, yo mwanantsi ya, nge yapvo ya unono, o msomo, ze ndziya, o mwenje, ye madji, ne ze 12 000 à 13 000 fonctionnaires. Ha? Yo, watuka wanshidje. Ha? Yo dahu, badi pvanu mtsango rifanyao ili rishashize ze taabu za mwenshi zahatru. Ze taabu izo ndizo baadhwi zahatru ne sana za pvapvanu. Na pvapvanu. Yapvo, lo suala lazima ngatulitwalia. Lazima ngatulitwalia. Sha, kapvatsi hata, kapvadjaheya. Waheya mbapvi baadhwi za produit. Kanga watsodjo zivumbua pvanu, kanga watsodjo, ha? Tabiha mbapvi, wala, kanga baadhwi za produit zaheya, sha kapvadjaheya he namna iyo. Sha mndru mina benye shelezize, no, no, no. Ola duwani iho, ola duwani iho, esheleye, iwo ulipvisa he facture wabaliya wadjaniyo, he bidhwaa waihula iho, he bei waihula iho, eka udja ne facture, welewa? Eka udja ne facture ukaya, she hindru shilipvwa 100 francs, yo ndo pvahanu wadjo kofanya e base wahulipvise. Sha lazima wahulipvisa mabidhwaa fulani na fulani na fulani. Donc yapvo, iyo ketsi nafasi ya uka, yapvo ola duwani ndo waheza. Waka uona. Eka hulu Super 5, tsi sawa, eka hulu BMW. E facture ya BMW yo ani? Ha? Apvo ngodjuwe bei. Ena ya Super 5 ngodjuwe e bei. Donc, izo ngazidunganao neze facture. Pvandzao, utsutsoishiya ne djimbo, sha wande wadjuwe wadjau, ze facture, heze ndrikao, ngarizikomandeo pvondze. Yapvo, miongoni mwa izo nakahamba pvanu. Ngilazimu, wanu mabahazazi wahatru, mnadjeli eka présidence ya leo, yahe Chambre de Commerce, warenge option iyo. Uka ngapvo zindji, ndo zi mabahazazi, pvanu mapesa yatsodja harumwa ze banki. Ze banki zahatru, nizo hanu mahindru sha mbwao sur liquidité. Mapesa ngao mendji, ze banki. Reka wende meki, reka, bon. Ifanya, zindru djo shinda rado fanya pvanu bo l'homme d'affaires, hama nde président ningo hamba, bo l'homme d'affaires, mwafanya hunu. Isa iyo na windru shashiza, sha hena wakati wandza urohe wende pvondze. Ha? Pvanu hata tsena, ngudjukaya, zinu portable zahatru zinu. Sontsi piya rudo nizo pvanu. Sanya pvahanga, nganyi ulimwenguni kamili, ro wadjuha, ro watsudjuha, ngwamonao ni pvanu. Pvapva. Zinu ngaziruhusu rifanye biashara nyindji. Sha, l'homme d'affaires, ngudjodjuha, samahani, na mnadjeli wa mswamihi, ba wandzani wangu wendji, ngudjodjuha, ende yapashiye gari, yapashiye avion, première classe, ende yandjiye harumwa l'hôtel ya 200, 300, 400 euros la usiku. Ngono, ngofikiri uka wakati adjuka udjana, ebe ihu, kanota izo piya. Udjozitiya. Udjotiya. Napvo ezindji, emna recharge yadjo mfanya pvanu wa Comores Telecom, wa Telma, ngedjo mruhusu afanye ze commande zahe piya zipvire pvanu. Ehe, sheka afanye iyo, afanye msafara, hende hahulu, yapvo mdjozitiya. Na zila, zinu zikao ndja zidje sahilisha no hama ndizo. Ono, apvo nge, eza heze ze taxe zo la douane, izo wananyasi wafanyao ze biashara, nge lazimu mwaredjeyi, eze taxe za la douane, ya lazimu mliuzise, nde zahusu le gashi, ne ntsohole. Zadunga apvo, izo facture. Izo facture. Wahantsiwa ndrongoo zindji ili wandru wado tunda waone ze facture za kweli. Uka ngaridjuwa uka yo kiri, yo kiri. Iyo nde heli Mwenyezi Mungu yahantsi dunia. Yo kiri wakati waka mdzima hatriche facture. Haupveza. Hausisi. Yo kiri. Donc, ngazitundwao. Sha, ze taxe ne ze ndrongoo za la douane, izo piya, izo zo angaliwa, à partir ya facture nde abadiya. Bwana wasi. Mwenye ze agence ngwashemezao, hususwan harumwa ze taxe sha, yahe mbere moteur, haina ze meli nkuu zidjao. Isha sababisha, eze meli nkuu zatrawa, hulwe taxe yahayo, haina mouvement ya meli nkuu wala mbe se continuer yo hadju. Ishiya, mimi muhambiyo nangu ka ze meli nkuu kazidjatrawa. Kazidjatrawa. Mimi muhambiyo ba, kazidjatrawa. Wapvunguza. Wapvunguza, haukaya, wenyi ze meli zila, ze kompanyi wenyi ze meli zila, ma armateur. Ezindji heze meli zahao, wazipveha ngazirengao ze bidhwaa, wepvirana harumwa ze ntsi ndraru na zivumbwa pvanu. Rangu. Ngesa iyo, pvo ndziani, wapvire. Sha le suala waliuzisa. Ndo la kweli. Ndo la kweli ya ukaya. Baadhwi ya wao walona ze kompanyi hunu, walesa ze kompanyi zo hunu. Ngwambao ka le suala la remorqueur lila ngilo dziro ufungwao. Ngarilangaliya. Ritsahe shawiri, mwafaka. Uka wazamba, kamna udjana beka izo ndrabo. Apvo wewe udjana, no, hamba ze ndrongoo ubaliya no ushahidi, zo kweli, sisi wasi, hata raisi wahe daula hambiwalo, ngalangaliwao ne suala ilo la usahilisha o mva uwo, na mimi, amuhambiyo pvanu, ili wandru watsidokiya propagande za ndrabo. Eka pvanu, upvanu makantsi yawo, apvo rika harumwa mahadisi ya ntsu mbili ndrabo, ndasi no wananyasi wanu Moroni Terminal. Uhusu ye contrat hatru ndasi nao. Harumwa ye namna ya uendeha ze dhwamana zahao harumwa ye port ya Moroni. No yapvo ridja ha udziro harumwa ye mahadisi yayo, no Moroni Terminal kwadja mangwendo zao. Donc, tsishe mndru hamba ndrabo ya ukari ze meli ngazidjo kaenda zao, zo ndrabo. Kwadja mangwendo zao, ridja ha udziro sisi rikalo fungwao. No kwadja mbo kayewa kare namna yapvo ngarendo zao. Waziri. Yawe, ngudjuwe fasira yapvo hao. Ngudjuwe fasira yapvo ka, pvo ngwahundra ze faida zahao. Ngwazihundrao, ndo kutsikiri uka hari meli ngedjo karudi hunu. Hayi, na mndru ngwandzo hena asubuhi ya tsembe ndo poshoni. Par contre, warambiya heze taabu izo, yoka ila, wadokana meli mbili zidjao, apvo ngwadokana ndzima, ho wakati heli uliyo. Na weka wonga pvo ndzima, bese hapvo ze meli izo yameneha. Bwana waziri, tsika pvanu le suala la mushkila rilo nuwo lelo, rizamba mba muda, ngo mwahantsi ye comité scientifique, ridemande, ritsaha tsena si shabakati la internet ya rihanka. Harumwa muda wa mwezi, ya uka ilazimu mwezi, comité économique, ili itwaliye ze conséquences après Covid. Sa si lelo ze conséquences, zisa ngaziremao pvanu, ikao ngasi, dawe zeno ngwambao pia, haki. Sha zinu sisi rizitsaha, uka mwezi comité économique, ya utwaliya ze conséquences zoka urirema harumwa dunia. Emkamrishiliya, ukamdjaka mrishiliya. Wallahi hata wallahi, iyo ngiyo. Ngiyo, ngaifanyao hazi hena wakati. Comité iyo ngiyo harumwa o raisi wahe gouverneur wahe Banque Centrale, kabisa we mdjuwa. Ngiyo na ye directeur général wahe INSEE, Institut National yahe ze études économiques ne ze statistiques. Ha? Ngiyo na wandru wahe wizara inu. Wadunga waze ndrongoo izo au jour le jour. Ha? Na ngwa produiseo des rapports ikao ngazirisaidiao kabisa. Harumwa urisahilisha harumwa mahutaji hatru vis-à-vis no wandru ikao ngarifanyao hazi nasi nao, Banque Mondiale, FMI, Banque Africaine de Développement, ha? Ha msaada mbali na mbali ikao ishashiza zila taabu zilo harumwa ntsi. Ba, donc, wafayi communication, wafayi. Wafayi communication parce que kitaka ulazimu lelo waka problème. Lelo apvaha, parce que nge waka communiqué. Zinu, kapvatsi waka tsukulo djuwa ine mwe bala botsi, ndowa. Ah, iyo kena uziya, wakaba nungo. Ndizila nahamba, inu nungo zasa. Ngapvo, ni hali leo ngenga mikoto. Msutsu profite, nifufue mbapvi yapvo. Ha? Ha, nde helo wananyasi waluma contre, wafufuao, ndizo wambao kari, ya mndru adjita mndru yi. Sha wadjo andisa wadjitiye mndru wandzao, ha? Ndio wa, ha? Donc yo, siasa yo tsi problème, sha. Wandru pia ngwadjuwao uka inu problème mondial ya rema swala linu. Naam. Waziri, mi ngamina suala harumwa mukadima wamba yapvo, konesa ukaya ngo parwa na Wakomori, wabuwe wana mashirika wa usahilisha, mfano nde mabawa, mfano nde haina akiba djoko usahilisha, ukaonesa exemple ya ho muhogo ufanywa nganu Mwali. Sha hunu rono wendji wa tente wabuwe mashirika, ngaridjo rongoa mfano marehemu Husini, waye hahuzu mabawa, hahuzu mishiya, hahuzu izo pia. Hende ha, kabla mfariki hashemeza ka ngondza Tanzania, heze tabu zihundra Komori. Sirikali ngamfikiriyo dje, edja zinu zidjiri tsena. Nguna mrehemu, sha sisi mengoni mwa wandru wakana mtu kwa mtu, la mhimiliya, ila daula mhimiliya. Harumwa mihima mbali na mbali ikao hakawihundra. Sha iyo nde heli ya bazazi. Ngono ngapvo mzungu bese pvala wambwa François de Closets, yaka andzi hashiya mbwa toujours plus. Ani wanu bahazazi wala wotsu landza toujours plus. Ngono hao, ya ho yo tsi ndrongoo za ushangaza. Sha ye mikontsi ngiyo ya usahilisha mndru yafanye ze hazi izo, tsiwambiya, mlinde dje. Ze banki rilo nizo, ngizo harumwa sur liquidité. Mapesa ngayo mendji, yalo harumwa ze banki rilo nizo harumwa entsi yahatru leo. Donc, c'est vrai, ye ngwapatsao, hau ngwana uhara. Oui, kweli, waka uhara, fulani, waka udjiri harumwa ze banki zahatru, hapvo ikao, waka uraha kuye mahakama. Mahakama, labda kwadjaka ufanya zaka ulazimu wafanye. Sha pvaha, ye mahakama yandiso djirekebesha harumwa omva uwo. Namna ikao juzi tsimwambia harumwa Conseil des ministres, ya ukaya zila ila denene ma wandru wahatru wakahuilwa na zakaendo mahakama zila, apvaha zipvunguza ha 50. Donc, upande uwo, ye mikontsi ngiyo ya usaidia wandru wadise ubadili, uka mndru edjo hapvo tasi, ngoja hule basmati Dubai, yadje ihuze hunu. Ha? Wandru wangaliye namna uka wandru wadjo wafanya unesa iyo. Yapvo iyo ndidjoka, nde maesha idjoka rahisi. Pvanu, ngapvo mndru ya kutsudjuwa na ndopvi, haka hwamba, juzi uka, ewa, ola Ahmed Ouledi, docteur Ahmed Ouledi, harumwa budjilo rakanilo djana, ula, unu Golden Tulip, lahe université, waka urenga plan mwendeleo yahatru pvanu 2030, waone zo wadjoshinda ufanya. Ba Ahmed Ouledi hamba ukaya, docteur Ahmed Ouledi hamba ukaya hunu Komori apvaha, ngasina mbwade za ntsi tajiri. Izo kweli. Ze AVC zahena wakati zinu, ze diabète, Zende ze bwadi za ntsi tajiri. Tsike pvanu ngasi matajiri kakutsudjira mbu. Ndela na suala djibaki. C'est bon. Nalotokana hadisi yahe ze bei tsongo yahe usiku, leo, welezo kedja covid. Jani makati zo djiri, wande helu mhatani. Eza sa, ngo neso ya kukana, inu ni logique ko kiri harumwa mva wahe commerce, ikeshe kumsho tabu la hahezi. Donc, abo karelewa inu logique hata nyinyi nyelewa. Elewa, ramba kata nge lazimu, yonga la niyo. Wakati ramba ke zozo fanyishiha. Sha pvanu ngapvo shuwa. Izo tsi ndrongoo za lazimu. O spéculer, spéculation, iyo tsi ndrongoo ya lazimu. Sha wadjau, spéculation, wo ndo mshindzi wahe commerce. Compétition. Ha? Na? Na ukaya ze bei ngezi heyao. Pvanu hunu quand même yentsi hatru inu, si ma champion kezi ndrustsi heye. Adunga ndo ze actualité, mi wapvanu hambia wapvanu zamba. Dahubili, Tanzanie. Tanzanie. Le gashi, gazuali, l'essence, pia zihe. Ngapvo ntsi, hena mwezi wane, wo revoyer ze prix. Hena mwezi wane, sisi, ngasi harumwa stabilité za prix. Sha ngapvo ntsi hena mwezi wane wotsoheza. Hususwani, ntsi tsiyo tsina ivumbo iparo Farantsa. Ye INSEE, hena wakati, he? Iwanosi. Ya, wotsoheza ze prix. Sisi, d'une manière générale, ngapvo stabilité yaheze prix. Au timizi na be ukaya, entre leo, mais ça va, leo, le 2, le 3. Le 2. Le 2. Entre le 3 et le 4, ngapvo wadjo waswili conteneur 300 pvanu, ikao 50 zo frigorifique, nde mwanga wahe mabawa. Marahaba mendji.